d atmaten-iw, bien sûr. Taḥya Nif Lḥusin en général. Taḥya Muḥ Lḥusin, bien sûr. Sɣur Fuad i yeqqar taḥya arraw ɛemti, Malik, Muḥ, Ḥemza. Tawen iqqar akken iḥerz Rebbi. Akka ara bdaɣ yid-wen. Ɛaw lferḥ yid-wen, bien sûr. Fuḍil, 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 Unas Buxalfa en général. Unas Mirabeau en général, isem-is taddart-agi, isem-is? Isem-is? Litama, ixaṭer Litama en général. Fkiɣ-d Berwala n Naṣir. Aras Buxalfa en général. Yeḥya ɛemmi. Yeḥya Lɛemumi en général, Mulay Sselṭan. Ad iqqar lxwat daxel atmaten-iw, mačči d Lɛemumi, bien sûr. Yeḥya. Muḥ Rɛac, Muḥ Rɛac, وراك. Madame Faruq yedmer Muḥ Rɛac, jamais yekmel. Ixaṭer xuya Muḥ. Ires. Sans oublier Muḥ Ḥusin, bien sûr. Ad en piste, en piste. Ad en piste. Ɣilas, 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 milliard. Le cosmétique, rriḥa. Ilwit, ilwit. Ak iqqar Mulay Sselṭan, ak iqqar la piste, la piste, la piste, la piste, la piste, bien sûr. Baba wis sin. Fuḍil Ṣbayḥi. Baba wis sin. Tagi d lxir, Fuḍil Ṣbayḥi, ak iqqar tagi di lxaṭer-ik. D baba wis sin, ak iqqar deux fois baba wis sin. Ṣbayḥi. Muḥdin Ṣbayḥi, tis tlata, ak iqqar d baba wis sin. Tis ṛebɛa. Tis ṛebɛa, bien sûr. Fuḍil Ṣbayḥi. Tis xemsa. I Fuḍil Ṣbayḥi, ak iqqar kečč d baba. Kečč d baba, atan teɣli-d yiwet lqaɛa. Fuḍil.